Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Çadır-Lunga kasabasının istoriya dolay muzeyin öndercisi Stepanida Dmitrievna Stamova. Zaman hayır olsun sizä, Stepanida Dmitrievna. Zaman hayır olsun. Çok saa olun, ani bakmadan havaya, dışarda yaamur yaayêr, siz hep kadar geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Bereket olacek yaamur varkana. Pek dooru söleersiniz. Hem dä aaraştırıcı, yazıcı, istorik Stepan Stepanoviç Bulgar. Zaman hayır olsun sizä dä, Stepan Stepanoviç. Zaman hayır olsun. Çok saa olun, ani katılêrsınız büünkü gün bizim Gagauziya gün-gündän programasına. Siz bizdä birsiniz. Hepsi geler buraya bizdä. Saa olun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä annaşıldı, siz, paalı musaafirlär, ikiniz dä Çadır-Lunga город на семи холмах kiyadın avtorları. Yazdınız hem dä tipardan çıkardınız bu kiyadı, angısında 400 sayfadan zeedä. Lääzım çizgilemää, ani bu tek kiyat Çadır-Lunga kasabası için. Söleseniz, kimä hem dä ne zaman geldi bu käämil fikir yazmak için Çadır-Lunga город на семи холмах kiyadını? Çekedecez, Stepanida Dmitrievna, sizdän, çünkü siz yaşêêrsınız, çalışêrsınız bu kasabada hem dä çok yıllar aaraştırêrsınız Çadır-Lunga kasabasının istoriyasını. Besbelli, zanaatınız dooruttu sizi kiyadın yazmasına. Buyurunuz. Bu fikir vardı çoktan bendä. Neçinki geldiynän muzeyä çalışmaa, bän gördüm, ne kadar az bilgilär var muzeydä. Bizim istoriya için, Çadırın istoriya için, Çadırın kurulması için, yaşayannar için. Açtıynan interneti biz göreriz, nelär yazılı bizim Çadır-Lunga istoriya için. Sayın bir var soruş, kim yazdı onu? Neandan bu bilgileri aldınız, neandan gördünüz, neandan okudunuz? Çok yannışlıklar var. O üzerä istedim, bizim insan dooruluu bilsin, bizim insan bilsin bizim istoriyamızı dooru. O üzerä yavaş-yavaş başladım material toplamaa. Çadırın kurulması için vardı çok türlü bilgilär. Çadır kurulmuş 1540 bilmäm kaçıncı yılda, 1770-inci, 8-inci yıllarda. Çok vardı bilgilär. Ama bilersiniz mi, bu kiyadı yazmaa deyni lääzım arhiv dokumentleri toplamaa. Da aaraştırarkana çok eni bilgilär bulduk, çok eni bilgilär üürendik. Onnar hepsi, bu arhiv dokumentlär hepsi var bu kiyatta. Hepsi bu eni bilgilär, ani biz üürendik, hepsi onnar var bu kiyatta. Bizä bir musaafir geldiynän, yok ne başlayalım, söleer bizä primar, te ne başlamaa, geldi bir insan bizä musaafirlää, ne başlayacez? Bu da bir problem, yok ne başlamaa musaafirlerä. Sora da taa bir problem bizä çıktı, ani bizim uşaklar, ani büüyerlär, bilerlär mi onnar bizim istoriyamızı, bizim memleketin istoriyasını, Çadırın istoriyasını? Birkaç yıl geeri biz yaptık bir viktorina, bir kviz oyunu. Sayın bir üürencilär, bir okulun üürencileri, may hepsi soruşlara verdilär dooru cuvap. Kalanını yannış cuvap ettilär ya da hiç cuvap etmedilär. Bu da bir problem. Ani ver uşaklar da bilmeerlär kendi kasabanın, kendi erinin, bilmeerlär istoriyasını. Bu da bir problem oldu. O üzerä bunu da düşündüm, ani bu da bir önemli iş, bunu da lääzım yapmaa, bunu da lääzım tamannamaa. Vardı bu niyet çoktan. Neçinki biz göreriz, ani Vulkaneş için var kiyat, Komrat için var kiyat, Çadır için kiyat yok. Yavaş-yavaş bu materialları toplayıp, başladım bölä bir proekt yapmaa, ani bekim nezamansa tamannayacez bu işi. Birkaç yıl geeri dä Stepan Stepanoviç bana dedi: "Nasıl sän düşünersin, bölä kiyat lääzım mı?" Dedim: "Stepan Stepanoviç, lääzım, hem bän çoktan şansora çalışêrım, bu iş kolay diil, zor diil, bu iş, çok vakıt lääzım bu işä deyni, bunu tamannamaa deyni." Ama bitki nokta oldu, açan primar dedi: "Otur da yaz, para bulacez." Angı yılda bu oldu, afedin? Bir yıl geeri Anatoliy Afanasyeviç, bizim primar, deer: "Stefanida Dmitrievna, nasıl düşünersin?" Deerim: "Problem yok, bän hazırım. Bän çoktan hazırlanêrım, bän bilerim, ani nezamansa bu soruş bana, benim tarafıma soraceklar. Haydi göster, ne yaptın sän bu 20 yılların içindä, ne başardın, nelär üürendin, bizä dä annat." Bir yıl geeri başladım. Neetliydim taa ileri bu kiyat tipardan çıksın, ama oyalandık. Neçinki çok işlär taa lääzımdı bulmaa, aaraştırmaa, yazmaa. Bän istärdim, bu kiyat olsun bir bilgi kaynaa. Ani bizim üürencilär, studentlär tanışsın bu kiyada, okusunnar bu kiyadı da başka, bekim, başka da aaraştırmalar, gençlerin çalışmasınnan başka da aaraştırmalar olacek. O üzerä Stepan Stepanoviçä bän teklif ettim bu işä. Dedim: "Stepan Stepanoviç, sizin yardımınnan bu, bän bölä annêêrım, ani sizin yardımınnan bu kiyat olacek taa dolu, taa meraklı, taa bir bilgi taraftan taa yakışıklı." Saa olun, Stepanida Dmitrievna. Stepan Stepanoviç, kendi yaşamanızı bir payını aaraştırmaklan baaladınız. Tenä-tenä gagauzlar için materialları topladınız, toplêêrsınız büünkü günnerdä. Siz yazdınız onnarlan statya hem dä oçerkleri, angıları belli ederlär avtonomiyanın halkın kulturasını, yaşamasını, istoriyasını. Annatsanız kendi katılmanız için bu kiyatta. Nu, bän isteerim sölemää, bän dä 10 yıl Çadır-Lungada yaşadım. Onun için bu 90-cı yıllardan sora bana kolaylık çıktı, ani geçmää Çadır-Lungada, orada yaşadım. Elbetki, Çadır-Lunga ölä bir kasaba, angısı kim, ani, kimdä var interes istoriyaya, o yok nicä onu duymasın. Çadır-Lungada var çok meraklı temalar. Var ölä, var nicä sölemää, ani kultura tarafından çok meraklı. İnsannar ölä, nasıl deerlär, seremcelär, türlü interes, ölä temalar. Onnarı açan çekeder yapmaa analiz, görerim, ani çıkêr bir panorama, bir kartina, bir toplu kartina, ani bu gorod bizim halkımıza faydalı olmuş. Çok meraklı, akıllı insannar çıkmış oradan. Başlamaa Çakirlerdän. Aldıynan onnarın istoriyasını, açan onnar gelerlär 1700-cü yıldan, onnar bizi çıkarêrlar, esaplayın, 350 yıla. Onnardan başka ölä derin dokumentlär yok. Onun için bän dä hep neredä bakardım, savaşardım toplamaa. Çok temalar baalı Çadır-Lungaylan, hep statyalar, bän onnarı sayamayacam, üzlän statya. Her erdä bir şeylär var baalı. İlkin açan çekettiydim o bizim o revolüţionerlär için. Çıktı, ani onnar ölä interes, onnar için kimsey yazmêêr. Nasıl var nicä ölä olsun? Bütün istoriya Moldovanın var, o nasıl ölä interesli bitirmişlär İnstitut востоковедения, işlemişlär diplomatlar. Sora o Harlampiy Manastırlı, o bizdä bir o statskiy sovetnik. Çakirlär dä, hepsi. Stefanida bu konuda, bu temada, elbetki, onnarı inceleye-inceleye, onnarın biografiyalarını çok detallı buldu. Biz ondan pek islää aramız, herzaman bir şey sorarsam ona, o herzaman yardım edärdi. Ne bän bilärdim, ona sölärdim. Nu, onda var o, neysä, talant, nasıl скрупулёзно dizmää, toplamaa. Ama açan toplanêr çok material, o kadar da zor onu yapmaa bir sistema. Onu erleştirmää, da o olmasın, neysä, nasıl lääzım o pişsin, lääzım onu yalabıtmaa, onu lääzım düzeltmää, nasıl bir şey yaparkan. O bir sistema. Orada, burada işlemeer sade bir kişi. Biz onunnan işleeriz, işleer hudojnik, o portretlärlän, dokumentlärlän, var redaktor, var maketirovşçik. Bän beş-altı kişi kiyadı çıkarmaa başa, lääzım çok işlemää. İ te hepsindän bu işi yapmaa hiç tutunmayacam. Stefanidadan tutunduk. Neçin ani bän annardım, ani ne kadar bizä çok üüsek uurda lääzım bu kiyat. İ te işledik. Söleyim sana, nerva çok var nicä bozasın. Halizdän sevindirer, çünkü dooru söledi Stefanida Dmitrievna taa ileri, ani Komratın kendi kiyadının istoriyası var, Valkaneş kasabasının var, ama Çadır-Lunga kasabasının yoktu şindi adı. Stepan Stepanoviç, soruşum olacek sizä, afedin. Açan 10 yıl yaşadınız Çadır-Lunga kasabasında, geldi mi ölä fikir sizä yazmak için? Elbetki. Taa o zamannar. Bän yazdım çok statya, neredä var bu temalar. Onu yok, bak, bura, te ölä çekettin kaçarak, bunu hiç даже düşünmä, ani yapacan. Bu lääzım olsun sendä bu bagaj, bu, neysä, averiya, angısınnan lääzım dooru işlemää. Bu paalı iş. Onu yok nicä ölä öteberi yapmaa. Annêêrsın, bu halkın istoriyası. Çadır-Lunga. Te şindi nasıl deerlär, erleşti bütün bu panorama, geldi bir toplu kartinaya. Te Çadır-Lunga istoriyası o düzeltti, dooruttu. Hiç dayanamêêrım, isteerim şindi Stefanida Dmitrievna annatsın bu kiyadın içindeliini için. Sölesiniz, kaç bölümdän o sizdä düzülü? 30-dan zeedä bölüm orada var. Nasıl kurdum bän o kiyadı? Stepan Stepanoviçin demesi gibi bir sistema lääzım olsun. Hem ilkin, elbetki, nasıl kuruldu Çadır, neredä bulunêr Çadır, adı город на семи холмах, edi tepä üstündä bulunan bir kasaba. O deyecez, diil sayım edi tepä üstündä, ama onnarın içindä da o edi tepä sansın bir pelivannar gibi korêrlar bizim Çadırı. Te uygun bölä bir erdä bulunarkana nasıl insan yaşamış. Da savaştım herbir dönemi, herbir vakıdı açıklamaa, göstermää, nasıl yaşamış insan, nasıl bu zorlukları geçirmiş. Orada var bölüm, hem Çadırın kurulması, hem dä Çadırın, nasıl Çadır yaşamış, bizim insan yaşamış, ne olmuş Çadırda, açan kurulmuş Бессарабская область, sora Бессарабская губерния, nasıl bizim ilk panerimiz açıldı, demir yolu nasıl kuruldu, nasıl, kim kurdu, kim yaptı, ne oldu o vakıtlarda. Hem herbir dönemi açıklarkana insannar için, kim o vakıtta anılmış olmuş, hem diil sade bizdä Çadırda, ama bütün dünnä anılmış olmuş. Ya da başka erlerdä üürenmiş mi, çalışmış mı, nasıl Çadırlan baalı onun çalışması, gagauzlarlan baalı çalışması. Stepan Stepanoviç te söledi, Harlampiy Manastırlı. Onun taa bir kızkardaşı vardı, Elizaveta, o da üüredici çalıştı. Harlampiy Manastırlı bizdä Çadırda, onu pek az kim biler. Ama Krımda o çok önemli, çok bilgili bir adam, onu çoyu biler. Neçinki krımtatarların folkloru, krımtatarların adetlerini aaraştırmış o taa 20-nci üzyılın çeketmesindä. Sora revolüţiya, kalkıntı, ani oldu, Rusiyada, nasıl bizimnän baalı, ne bu revolüţiya, nesoy iz braktı bizim insanın yaşamasında, kim Birinci dünnä cengi, kim Kırmızı ordusunda, kim Beyaz ordusunda kaldı, nasıl onnarın yaşamaları geçti. Sora cenk, İkinci dünnä cengi, genä gagauzlar, bölä vardı bir yannış laflar, daima işiderim, ani katılmamış gagauzlar bu cengä, ama bu da dooru diil. Biz bu kişileri bulduk. Sora insan, ani Kazahstana gitmiş bizim çadırlar, gagauzlar, bir eni bölä bir, deyecez, bölüm bu kiyatta, eni bilgilär. Biz bulduk kişileri, kim Braziliyaya gitti. Burada bizdä bana yardımcı oldu Milena Armancı, ani yaşêêr Braziliyada, São Paulo. O çok arhiv dokumentleri bana yolladı. O da çok aaraştırdı orada arhivlerdä. Deyecez, bölä bir birliktä biz bu temayı onunnan barabar açıkladık. Topladım bu materialları onun yardımınnan. Kazahstan gagauzların istoriyasını aaraştırarkan, çadırlar, ani gittilär Kazahstana, genä bulundu kişilär, ani burada çadırda bizdä yaşêêrlar da, onnarın dedeleri gitmiş Kazahstana. Onnarlan buluşmak, onnardan material, fotograflar toplamak, Genovlar, Sırbular, Sırbuların birisi büün Angliyada yaşêêr. Onun karısı Petkova, genä onun dedeleri buradan, çadırdan gittilär Kazahstana. Çok, çok insan bana yardım edärdi, deyecez ölä. Bana sayım kalardı bu bilgileri bir sistemaya koymaa, yapmaa. Hem dä Sovet Birliin vakıdının istoriyasını. Biz bileriz, ani vardı çadırda zavodlar, vardı fabrikalar. Bunu yapardılar, bunu yapardılar, ama ne kadar yapardılar? Ne kadar bu fabrikalar kazanardı? Kim orada çalışardı? Nasıl bizim o üüsek beş katlı yapılar, evlär kurulardı? Nasıl bizim okullar, bizim çocuk başçalar, kim orada çalışardı? Kim ilk onnarı, deyecez ölä, bu işi başladı yapmaa? Onnarın fotograflarını, onnarın dokumentleri. Bu bir zor vakıt, zor iş, o işindä vakıt çok tuttu bunnarı hepsini toplamaa deyni. Bitkidä dä bizim büünkü yaşamamız, siz bilersiniz, ani çadırda gagauzların iki yortusu, Hederlez hem Kasım, çadırda yapılêr. Bu iki büük yortu, onnar için dä orada yazılı. Yakışarsa da var nasıl gösteräsiniz. Yakışarsa, Stepan Anatolyeviç. O bitki şansora glavalar, bitki bölümnär burada var. Çakir okumakları, Чакировские чтения, genä burada var. Ne zaman kuruldu, kim onnarı başladı, kim katıldı. Hem dä büün nasıl yaşêêr çadır. Ne proektlär başarıldı, nelär taa var bizim insanın, çadırda yaşayan insannarın nelär taa var aklısında yapmaa, niyetindä yapmaa. Siz görersiniz, ani yollar da düzüler, yapılêr, sokaklar bizim, şafk geçiriler sokaklarımıza. Yaşamak bekim zor, ama ne zaman biz kolay yaşadık ki? Her zaman zor yaşamaklar. Herbir insanın yaşamasında var iilik tä, zorluk ta. Bizim dä vakıdımıza düştü, bizim dä yaşamamıza düştü zorluklar da, kolaylıklar da. O üzerä, deyecez ölä, te, sistema, bölä sistema yaparkana bän bir iş, aklıma bir iş geldi. Ani biz bunu bölä hiç niyetimä koymardım bunu yapmaa, ama ölä oldu. Ani, deyecez, kalkêr insanın yaşaması, düzüler, doorulêr, gözelleder, sora bir kesinti olêr. İnsan düşer, onun yaşaması zorluklara, deyecez, açlık, represiya vakıtları. Sora genä yukarı kalkêr bizim yaşamamız, doorulêr, sora genä bir düşkünnük olêr. Da bu bir bölä bir umut, ani gelecek gözäl yaşamak vardı. Ani genä, bekim, zorluk var, ama genä gözäl yaşamaya da etişecez. Diil biz, bekim, bizim uşaklarımız. Bitkidä dä, bu kiyadın sonunda da dokumentlär, arhiv dokumentlerini, angısını 20 yıldan zeedä toplêêrım bizim Çadırın arhivindä, Moldova Milli arhivindän çok dokumentlär var. Biz taa 2000-ci yılların çeketmesindä arhivä gidärkän yapardım fotografları onnarın, bu dokumentlerin toplardım, hepsi dokumentlerin, neredä var laf Çadır yazılı. Hepsini toplayamadık, ama çoyunu topladık. Onnar bizim muzeyimizdä şindi korunêr. Onnar var. 500-dän zeedä yaprak, 700-dän zeedä yaprak arhiv kiyatlarından. Hem dä var taa bir bölüm. Bu bölümü bu kiyada erleştirmää deyni Stepan Stepanoviç verdi arhiv kiyatlarını, angılarını o aaraştırdı, buldu. Ne olardı Çadırda cenktän sora, 44-cü, 45-ci yıllarda. Orada da çok meraklı, çok interesli aaraştırıcılara deyni, üürencilerä deyni, studentlerä deyni çok olacek interesli bir material. Te bu kadar. Pek önemli, pek faydalı, lääzımnı hem dä büük işi yaptınız, angısı halizdän kalacek bizim istoriyamızda bu tek kiyat Çadır-Lunga kasabası için. Hem dä siz nicä sölediniz, Stepanida Dmitrievna, ani çıktınız başka devletlerin gagauzlarına, angıları yardımcı oldular. Bu da pek çok ii eder. Çünkü bu diil kolay iş. Biz hepsimiz bunu annêêrız hem dä bileriz. Stepan Stepanoviç, söleseniz, siz angı arhivlärlän çalıştınız? Ne varsa hepsi. O detal işini annatmaa. Te Braziliya, bän oraya gittim, onun için o temayı bendän başka kimsey üürenmedi. Onu yok nicä annamaa, bän oraya gitmediynän, ne kadar bän burada aaradım, bän ucunu bulamardım. A orada erindä, açan buluştum onnarlan, onnar hepsi semya çıkarêr bir papka, neredä bilettän büünkü günä onnar herbir dokumenti toplamışlar. Neçin? Neçin o dokument verer ona argument, dooruluk, ani o orada legal, bütün onun, o aylenin istoriyası, yani, neçin onnar ölä, açan gitmişlär oraya, onnar неграмотный. Ani gitmää dä kabletmää vatandaşlık. Çoyu hiç gitmeer. Orada o cunglilerdä işleerlär. Ölä dä kimsey ölmüş dä, te румынский картон bir pasport. Öbürleri almışlar. O gösterer onnarın, annêêrsın, açan onnar sölemişlär, ani bak, siz toplamarsınız dokument, bir gün sizä var ne çıksın problema. Bizdä ölä. Bizdä dädunun otçestvosunu bilmeerlär. Sorêrsın, dädunun adı var ne, a otçestvosunu uje bilmeerlär. Orada onnar hepsini toplamışlar. Da orada annadılar. Burada annadêrlar çok politika yalanı. Te ani gitmişlär oraya, onnar adamışlar çok toprak. Kimsey ona bir şey adamadı. Onnar buradan kaçardılar. Te bu fukaralıktan. Topraksız kaldılar. Sade diil topraksız. Burada нищета, burada fukaralık, insan, neçin ani ölä vardı ekonomika Rumıniyada, ani o kadar ucuz o сельхозпродукция, o buğday. Ne kadar da çalışma, bir şey çıkaramêêr insan. A kimin var uşakları? Da açan onnar çıkmış bölä kolaylık, da Amerika, hepsi, onnar da neredäysä Amerika, ani orası islää. O türkü dä var, ani geçtik günün üstündä, ekvatoru geçtiynän günün üstündän geçtik. Söleyim, ani bu, hem dä Çadır-Lungadan çok var. Orada bir, bilmäm kaç koloniyada onnar orada temelmişlär. Bunnan barabar işledik çıkarmaa, elbetki, bu çok interes istoriya. Ama bu soţial, ekonomika, politika, bunu yok ne annatmaa da, bu çok var. Ama dizdik, annarsın, bunu lääzım bir çıkarmaa bir logika baalantıya. O yoksa var kiyatlar, yapêrlar bilin nasıl? Yapêrlar temaya görä. Te, neysä, klisä ayırı, коммунальное хозяйство, çiftçilik. Çiftçilik. Hronologiya yok. Annêêrsın mı? Hronologiya nasıl vardı, çiftçilik 19-un çeketmesindä, olsa 20-ci arasının çeketmesi, hep o çiftçilik bir türlü mü? Onun için yoksa hronologiya, onun için bu kiyadı bän en çok savaştım ki bu hronologiyayı barabar Stefanidaylan o dizilsin nicä bir istoriya. Halkın istoriyası Çadır-Lunga istoriyasından. Da bu kiyat, söleyim sana, ani bilmeerim, angı kiyat bundan yaraşacek. Bana kalsa, bu bir örnek şindi. Söleseniz, Stefanida Dmitrievna, bu sizin ilk mi kiyadınız? İlk. Sanêrım, bunda durgunmayacenız. Niyetliyim yazmaa taa. Neçinki taa var çok Material çok. Annatmaklar, material pek çok. Material pek çok var. Pek çok, ama lääzım Yok nicä şişirmää bir parçasını da zayıf brakmaa bir parçasını. Onun için oldu neysä garmoniya. A onda material çok. Bilersiniz mi, bu kiyat 400 sayfadan zeedä, ama yazılı kısadan. Biz savaştık herbir dönem, herbir vakıdı göstermää. Ama onnar hepsi kısadan, kısadan yazılı. Ama herbir bu temayı başlarkana yazmaa, bütünnä hepsini taman yapmaa onu, bilmeerim, bu kadar 400 sayfa, bilmeerim, kaç kiyat bölä lääzım yazmaa. Material pek çok var, çok meraklı, çok interesli. Biz onu hep taa uzaldaydık, yok nicä bitirmää. Lääzım karar almaa da, karar almaa da, onu da toparlamaa, bitirmää. Bitirmää, toparlamaa. Yoksa bitirmeyecän. Ama en önemliyini siz burayı sıraladınız. Sıraladık hepsini. Hem önemli, hem önemli oluşlar, hem önemli kişilär, insannar. Neçinki Çadırda yaşayan çok, çok insanı, kim anılmış, kimi bilerlär Çadırda. Hepsi için yazmaa bölä bir küçük kiyatta deersiniz, büük, kalın, ama o bizim istoriyamıza bakarak o küçük bir kiyat. Kultura tarafından çok zengin o kasaba, onun için o kultura tarafından da zengin kiyat. Paalı musaafirlär, benim kolegalarım göstererlär, programa bizim işä yaklaşêr sonuna. Ne istedim sizä sormaa, hem dä yok nasıl sormayım bu programada, kim o sponsor oldu bu kiyada? Primariya, bizim deputatlar, bizim sovetniklär, Çadırın sovetnikleri toplandılar da kararladılar vermää para bu kiyat çıksın deyni. O üzerä bizim sovet hem bizim primar. Primar dedi, otur da yaz, para olacek, bän bulacam. Göster primarın da portretini ilk sayfada. İlk sayfada. Göster onu, neçin ani o primarın, o bu iştä oldu. O da katıldı, o da katıldı bizimnän barabar, o onsuz olmayaceydı. Elbet. Ondan ileri kimsey tutunamadı. Tutunamadılar. Neçinki lääzım olsun bir niyet, lääzım annamaa bu kiyadın önemi, önemlisi ne. Elbetki. O bu işleri annêêr, şükür, Çadırın var kısmeti. O bu işleri çok annêêr, o üzerä onunnan da kolaydı bu işi tamannamaa. Söleseniz, kaç ekzemplär çıktı şindi? 500. 500. Neredä var nasıl olacek tanışsınnar bu kiyatlan, nicä Çadır-Lunga kasabasının yaşayannarı ya da Gagauziyanın? Bibliotekalara verecez, okullara verecez. Hem dä var niyetimiz çevirmää onu gagauz dilinä. Bu da bir niyetimiz var. Bekim bir yıldan sora, bekim nezaman, nezaman bu işi dä savaşacez yapmaa. İsteerim danışmaa şindi çadırlılara, maasuz çünkü bu sizin kasabanın istoriya kiyadınız. Ani halizdän sizin kasabanızın istoriyasını var nasıl üürenäsiniz te bu kiyadın içindän, angısının avtorları Stepanida Dmitrievna Stamova hem dä Stepan Stepanoviç Bulgar. Saygılı siiredicilär, elbetki, çok soruşum kaldı. Açıklayamadım. Programa çoktan şä lääzımdı başarılsın. Ne isteerim sölemää, Allah baaşlasın sizä saalık. Taa çok yıllar çalışasınız, aaraştırasınız. Taa lezdän biz, gagauzlar, bilelim kendi istoriyamızı, kendi köklerimizi. Saa olun. Siz dä saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular bu Çadır-Lunga kasabasının istoriya dolay muzeyin öndercisi Stepanida Dmitrievna Stamova hem dä aaraştırıcı, yazıcı, istorik Stepan Stepanoviç Bulgar. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan kalın GRT kanalında.